Congratulations to Lizzie Ogbede. Congratulations to you. Double blessing. Lizzie, you shock everybody. You shock all the whole world. We no know say you even get belle. Till you come take born, you keep the secret from everybody. Your nose no swell up. You no black. Every day na you dey fine, you dey fresh. You dey okay till the day wey you take born. Nobody believe. Ah, Lizzie, na woman you be. You talk am. When you dey talk am that time, I no dey really dey believe you, but now I come believe you say na Blessing Oga, Blessing CEO Oga na you be. Na true, na Blessing CEO Oga na you be. Wey you fit keep secret till this time. Eh? And Blessing CEO wey come dey carry mansion, come dey do shakara for you when the saga dey start now. Blessing CEO, come outside. We don buy house. You see the house? You know how much this house worth? This house wey Lizzie buy go build two of your apartment. That your apartment wey you say you acquire, e go buy am two. You see say na Lizzie na im be your oga. If this lady dey tell you say, "I be your oga," Blessing, respect her, na your oga. First of all, she carry everybody. E give us a big surprise. Eh? A big surprise. Since yesterday, I come dey look say, God, and me now no get secret. Anything go do me, I go don call my sister. Anything go do me, I go don call my friend. I go dey find people wey I wan call tell my matter to. Well, and e suppose make woman dey, make woman get secret. Lizzie get secret. E get secret. Anything wey e no want make people know, people no go know. Na the one wey e want make people know, na im people go know. I respect you, my wife. I respect you. And that your marriage wey you dey, I know say a lot of some of people, dem dey wait say this your marriage go collapse, but e no go fit collapse. Una know why? Yoruba people dem, if dem don marry, dem dey marry finish. And dem dey marry, dem dey take care of your wife, dem dey take care of their children. Na so Yoruba man be. Yoruba people, respect for all of us. Respect o, torí mi ò lè rojọ́. My wife, congratulations to you for giving us another baby. O ṣé, ìyàwó wa, o ní dààmú. O ní ṣubú dànù.